¿Qué onda? Soy Job, esto es Mis Armas y hoy vamos a usar una aplicación que se llama Sonómetro. Se supone nos permite medir los decibeles, qué tan fuerte se escucha el Beam Commander, bueno, mi Beam Commander con supresor y la diferencia entre tenerlo y no tenerlo puesto. Ahorita voy a hacer un par de disparos, van a ver cómo le quito el supresor y vamos por ello. No. Antes que nada quiero agradecer a todos los que se han suscrito. Gracias a todos por sus likes. Y hoy quiero mandar un saludo a El Tirador Selecto, que es un canal que tiene muchos retos. Paco, un abrazo bien grande. Ahí les dejo el link en la descripción. Y ahora sí, vamos a darle. Como ya lo he mencionado en otras ocasiones, yo siento que mi rifle hace bastante ruido. No sé si realmente está haciendo la función correctamente este supresor, pero bueno. Aquí solamente hay que desatornillar haciendo un poco de presión para evitar que los baffles salgan volando por el resorte. También he escuchado que en algunos rifles está un poco apretada esta parte, pero han usado pistolas de calor para aflojarlo. Y en mi caso pues no es así, estaba suave. Son 3 baffles y el resorte. Ahí está. Ya lo tenemos para hacer un disparo sin él y comparar. Pues ahí estuvieron las pruebas. 93 decibeles sin supresor contra 84 decibeles con él. Entonces si hay una ligera diferencia, de algo sirve. Y pues nada, esta prueba se hizo con el Beam Commander. Ahí está, aquí estamos, ahí nos vemos.